Nyob zoo phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj yuav los tham txog sab sij huam dab neeg rau peb mloog ua ke dua. Zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas muaj lub npe hais tias yawg Tooj mus ua tsov. Zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau ntev kawg nkaus lawm, hais txog lub caij lub nyoog ces yus kuj nco tsis tau lawm, tsuas yog tias hnov cov laus piav rau yus xwb. Ces lawv kuj yog hais tias tshwm sim rau lub caij uas no tab tom txog lub caij uas dab tsi tswv xya na, yog tswv xya hlob hlob tag kev ntawd xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd txawm muaj ib khub niam txiv uas yog lub npe hais tias yawg Tooj thiab pog Tooj nkawd. Lub sij hawm no pog Tooj thiab yawg Tooj nkawd kuj yog hais tias muaj hnub nyoog li thaj tsam li 30 tawm xyoo ntawd, kuj yog tseem tsis tau laus pes tsawg thiab. Nkawd cov me tub me nyuam ces kuj tsis tau no muaj poj muaj sev thiab. Yog li ntawd, yawg Tooj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam yos hav zoov tua nas tua noog kawg nkaus li. Ces pog Tooj thiab yawg Tooj nkawd thiaj sib cav sib ceg txog lub neej uas no kev sib pab ua liaj ua teb lauj tej no ntxhov quav niab li, vim tias yawg Tooj ces ua no kaj ntug ces nqa phom mus uas no yos nas yos noog lawm, ces twb yuav tav su ces mam li los. Txog caij uas no mus ua teb ces ua no nyuam qhuav mus ua teb ib pliag xwb ces twb yuav rov nqa phom mus tom hav zoov mus tua nas tua noog. Ces uas no pog Tooj kuj yog hais tias ib leeg ua teb ntau xwb thiab nrog cov me nyuam tseem me me aiv, ces tsis muaj tus los pab ua liaj ua teb ces kuj yog hais tias chim chim siab thiab no mas chim siab ces niaj hnub sib cav sib ceg ces nyob rau ib hnub ntawd ces pog Tooj yeej chim chim tag kev na, chim chim tag kev hais txog kev ua liaj ua teb no ces hnub ntawd ces no pog Tooj thiab yawg Tooj thiab nkawd coj nkawd uas no ob tug me nyuam na ces lawv txawm mus ua teb mus dob nplej na, mus dob nplej ces yawg Tooj kuj yog nqa ib rab phom thiab, yeej nqa phom nrog ncig lub sij hawm ntawd na. Ces thaum mus na, thaum mus ces lawv mus ua ke txog tom kev ces kuj yog hais tias yawg Tooj kuj hais rau yawg Tooj tus poj niam hais tias, koj coj me nyuam nej mus ntej tom teb, kuv mus nyas ntsis nas noog nram seb puas muaj, yog hais tias tsis muaj los kuv mam li lawv qab tuaj no. Ces pog Tooj thiaj tias tsis mus yog, kav tsij mus tsuag, peb yuav mus ua liaj ua teb tsam ib chim no fab fab lawm ua tsis tag lawm ua tsis tiav, es nroj twb fab fab loj loj lawm. Ces Tooj tias kav tsij mus, kuv mus ib pliag kuv los xwb. Ces pog Tooj kuj hais hais ces kuj hais tsis tau ces pog Tooj kuj no coj ob tug me nyuam ces lawv kuj ua ntej mus no tom teb lawm. Ces tshuav yawg Tooj ces yawg Tooj txawm mus no nqa phom ces mus yos nas yos noog lawm. Ces lub sij hawm pog Tooj lawv mus txog tom no teb na, txog tom teb ces kuj yog hais tias twb mus ua teb thaj tsam li no 9 moo los 10 moo ntawd lauj, twb yuav tav su ntawd na, ces yawg Tooj mam li tuaj. Ces thaum yawg Tooj tuaj txog ces pog Tooj kuj yws yws rau yawg Tooj hais tias, ntsej muag thaub laus, es cas koj mus tua nas tua noog koj yuav mus ntev tag npaum no? Koj puas paub tias tej liaj tej teb no fab hnyo no xwb es koj tsis los pab kuv, kuv ib leeg xwb thiab ob tug me nyuam me aiv no xwb, thaum twg liaj teb mam li tag? Txawm yws yws no rau yawg Tooj, ces yawg Tooj kuj no tsis hais dab tsi thiab kuj nyob ntsiag to xwb. Ces hnub ntawd ces pog Tooj yeej npau npau tag kev os, yeej chim chim tag kev os. Ces thaum no lub sij hawm tav su ntawd ces lawv los noj su ua su noj tag ces txawm so ib pliag no thaj tsam li 1 moos 2 moos ntawd ces kuj rov qab mus ua liaj ua teb. Ces thaum mus liaj ua teb ces hnub ntawd pog Tooj yeej no chim chim tag kev yeej tsis xav hais lo lus rau yawg Tooj li. Koj los ua ntsej muag dub nciab rau kuv, ho kuv los yeej tsis xav hais lo lus rau koj li. Ces li ntawd nkawd ua ua teb txog thaj tsam li no 4 moos li ntawd lauj, 4 moos li ntawd ces txawm hnov ib tug qaib qus, qaib qus qua tom ntug teb tuaj. Qua tom ntug teb tuaj ces yawg Tooj tias yawg Tooj yuav mus nyas tus qaib tod, tso yawg Tooj mam li los nrog pog Tooj ua teb. Ces pog Tooj tsis kam, ces sib cav sib cav sib cav sib cav ces yawg Tooj ua tsis tau li cas ces yawg Tooj kuj kav liam tsis mus thiab. Ces hnub ntawd lawv kuj ua teb txog sij hawm li 5 moos tej ntawd ces kuj los tsev. Ces thaum los tsev ntawd ces los txog, lawv npaj los tsev ces los txog tom ib tog kev ces txawm hnov ib tug nas na tshe tshe nram qab ke tuaj ces yawg Tooj thiaj tias, nej mus ntej es kuv mus nyas tus nas nrad tso es kuv mam li los. Ces pog Tooj kuj npau taws thiab pog Tooj thiaj tias, yog mus kav tsij mus niag tsov tom, mus ces tsis txhob los mas koj lub neej es koj niaj hnub yos hav zoov koj xwb ces nrog hav zoov nyob mus li lawm tsis yeem los lawm, kav tsij mus. Hais no rau yawg Tooj ces yawg Tooj kuj tsis quav ntsej thiab yawg Tooj kuj mus yawg Tooj lawm. Ces thaum yawg Tooj mus lawm ces tshuav pab nej dab tsi yawg Tooj tus poj niam na pog Tooj lawv ces thiaj los tsev. Ces thaum lawv los txog tsev ces kuj yog hais tias los ua hmo noj tag twb thaj tsam ntev tsawv lauj, tsaus ntuj lawm ces yeej tsis pom yawg Tooj los li os. Tsis pom yawg Tooj los li ces pog Tooj kuj tsis xav dab tsi thiab kuj tias ntshe yog tias mus yos ntshe tsaus ntuj lawm pw lawm xwb, tsis los. Ces lawv kuj noj hmo tag ces kuj pw. Pw lawm ces ib hmos kaj ntug los sawv los ua tshais tag noj tshais tag los tsis pom yawg Tooj los li. Pog Tooj thiaj tias xav tias ub, tej zaum ntshe niag ntsej muag ntawd tub nkeeg dhau nws nyob no nram teb nrad lawm es los nram teb nrad ces peb cov niam tub ua tshais noj tag peb mam li mus nram teb. Ces tag kis ntawd lawv kuj ua tshais tag ces kuj ntim mov ces lawv kuj rov qab tuaj nram teb. Thaum tuaj txog nram teb ces kuj ntsiag to tsis pom yawg Tooj nyob nram teb li thiab. Ces niag poj niam kuj ua no haj yam npau taws na, haj yam npau taws tias niag ntsej muag no cas yuav mus ntev luaj li, ntshe tsis txawj tshaib plab li los ua cas tsis paub tias tej liaj tej teb no no fab hnyo no xwb, niaj hnub niaj hnub mus yos hav zoov xwb tsis paub txhawj txog tej liaj tej teb no li, tsam ho tsis tau noj yuav ua cas lauj. Ces pog Tooj kuj tsis no nco qab xav txog dab tsi li thiab ces hnub ntawd lawv kuj yog ua teb no ib hnub txog caij los tsev ces rov qab los tsev. Ces rov qab los txog pem tsev no los yeej tsis pom yawg Tooj los li lauj. Ces pog Tooj es kuj xav xav thiab, xav xav thiab hais tias ub, ua cas no twb tsis ntim mov li, tsis muaj mov li, yog tias mus tau ib hmo thiab hnub no lawm yog ua cas lawm es tsam ho mus ntog los yog ua cas lawm ne. Ib hnub ib hmo no tsim nyog los lawm tsis ntim mov li. Ces tam sim no ces pog Tooj mam li pib txhawj thiab pib ntshai os, ces kuj yog tsis pom qab ua cas thiab, ib tug poj niam xwb ces kuj yog tsis pom qab ua cas ces thiaj mus sab laj rau pog Tooj lawv ib tug hlob hais tias, Hlob, es tau ib hnub ib hmo no tsis pom yawg Tooj lawm, tsis paub tias xyov yawg Tooj mus qhov twg lawm. No hnub i ces wb mus nram teb ces wb sib cav sib ceg me ntsis ces thaum peb los tsev ces yawg Tooj kuj yog hais tias mus no pom ib tug nas na, hnov ib tug nas tshe tshe nram qab ke ces yawg Tooj kuj mus nyas tus nas nrad lawm. Ces kuv txawm hais rau yawg Tooj hais tias, no mus ces kav tsij mus mas ntsej muag tsov tom, mus koj ces kav tsij mus es tsis txhob los, kav tsij mus no nyob nrog hav zoov hav tsuag. Kuv mus npau taws thiab ces kuv thiaj li hais no rau yawg Tooj lawm. Ces sij hawm twb tau li no ib hnub ib hmo no tsis pom yawg Tooj los es tuaj sab laj rau koj hlob, seb koj yuav hais li cas, koj tias no yuav nrhiav no los peb sawv daws es koj kuj hais no kwv tij thiab hais cov kwv tij peb ho mus nrhiav seb tsam ho no muaj nab tom pom los yog hais tias mus ntog tej ntawd es tsoo kav hlaub kav ceg los tsis tau lawm es koj khoom thiab no ces koj hais no kwv tij sawv daws es peb mus saib thiab mus nrhiav seb ua cas lawm. Ces hais no tag rau no pog Tooj tus hlob ntawd ces pog Tooj tus hlob thiaj tias, Ub, niam ntxawm, hav zoov nuj txeeg li ntawd es lub caij no koj puas paub txog tias lub caij no tej niag dab tso hlob li hlob xwb es koj yuav mus hais dab tsi li koj? Yog koj hais li koj mas tsam ho tias no ho muaj teeb meem lawm es yuav ua cas? Koj yog tus poj niam koj tsim nyog yuav hais kom zoo me ntsis txog tus txiv mus yos mus laij tej ntawd xwb, tsis txhob hais tej lus tsis zoo li koj. Yog tias tau ib hnub ib hmo no tsis pom los lawm no los tsis ua cas, kuv mam li mus hais kwv tij sawv daws es peb mam mus nrhiav. Ces no nyob rau hnub ntawd ces lawv kuj yog mus hais kwv hais tij lauj li thaj tsam li os 10 tawm leej ntawd lauj. Rau qhov tias lub caij ntawd ces nyob rau toj siab tej ntawd ces zos los kuj tsis loj thiab neeg los kuj tsawg tsawg xwb. Ces mus hais kwv tij ces coj aub lauj, nqa riam nqa phom thiab os, ces lawv kuj tuaj mus nrhiav. Ces lub sij hawm ntawd ces pog Tooj kuj yog tsis mus thiab os, pog Tooj kuj qhia rau tias no thaum nws mus ces nws mus qhov ntawm no rau qhov no ces peb los txog qhov no ces nws pais no mus lawm. Qhia no rau lawv ces no lawv thiaj mus nrhiav. Ces hnub ntawd lawv mus nrhiav ib hnub, nrhiav ib hnub ces kuj yog hais tias lawv mus no lub sij hawm uas mus txog rau ntawm qhov kev uas no yawg Tooj nqis ntawm nrad na, ces mus txog nrad. Ces lawv mus txog nrad ces lawv kuj mus thaj tsam li uas no 20 los 30 no mev ntawm nrad lauj. Ces kuj yog mus pom yawg Tooj no sab khau, pom sab khau thiab no rab phom thiab lub hnab poob rau nrad, lub hnab phom ntim cov tshuaj phom ntawd na, poob rau nram kev nram hav zoov nrad. Ces kuj muaj lw me ntsis me ntsis mus lawm. Lawv kuj mus nrhiav no ib cag ob ncig tej ntawd, nrhiav thoob plaws tej ntawd lauj, ces yeej tsis pom li lawm. Hnub ntawd na ces nrhiav tej ntawd tag, tej ntawd txhua tag, tej ntawd tej roob tej hav ntawd los yeej tsis pom dab tsi li lawm. Xyov mus rau qhov twg los yeej tsis pom tias yog tias muaj kab tom los yog tias muaj tsov tom tej mas yuav tsum muaj ntshav, ces kuj tsis pom ntshav tsis pom dab tsi li. Ces muaj lw txog qhov ntawd xwb, ces dhau tej tod ces yeej tsis muaj lw tsis muaj dab tsi li lawm. Ces hnub ntawd lawv nrhiav nrhiav ib hnub ces tsis pom ces lawv kuj rov qab los txog tsev. Ces los txog tsev ces kuj los hais rau pog Tooj tias, no peb mus nrhiav mas tsis pom tab sis peb pom cov no xwb. Ces lawv kuj nqa cov niag nqa rab phom thiab sab khau thiab lub hnab tshuaj phom los rau pog Tooj ces kuj hais tias peb mus nrhiav tsis pom, es pom cov khoom no xwb, tsis paub tias xyov rau twg lawm. Thaum peb mus txog ntawm qhov txoj kev ntawd mas muaj lw mus, tab sis thaum mus txog pom cov no ces dhau ntawd tod ces tsis muaj lw lawm, xyov yog rau twg lawm. Yog tias ntxim li muaj no tsiaj tej los yog muaj tsiaj phem ub no tom mas yuav tsum muaj pom ntshav los yog pom paj poob tej ntawd. Ces kuj los hais no rau pog Tooj ces pog Tooj kuj tsis pom qab yuav hais cas thiab. Ces tau ib ob hnub ntawd ces lawv kuj mus nrhiav thiab ces nrhiav nrhiav tau li no plaub tsib hnub na. Plaub tsib hnub ntawd ces yeej kuj yog nrhiav tsis pom li lawm, ces tsis paub tias xyov yawg Tooj dua yawg Tooj qhov twg li lawm. Ces thaum no ces kuj yog nrhiav tsis pom ces pog Tooj kuj quaj quaj cia xwb, uas hais thaum cem ces yus kuj cem thiab tab sis mas thaum tsis pom los ces yus kuj txawj quaj txawj tu siab thiab. Ces no pog Tooj kuj yog hais tias mus liaj mus teb ces ua no yeej ib leeg xwb ces coj ob tug nyuam xwb ces mus ces tej chim uas nco yawg Tooj ces yeej quaj los yeej seev txog yawg Tooj tas li li. Ces sij hawm twb dhau mus tau thaj tsam li tsib los rau lub hli ntawd lawm. Yog li muaj no ib hnub na, ib hnub ces pog Tooj txawm rov qab mus no lob zaub npua pom, mus lob zaub npua, mus txiav zaub npua txiav cov niag kav tsawb ntawd na coj los pub npua na ces txawm mus ces pog Tooj txawm mus sawv seev no, sawv seev hais tias, no yawg Tooj, yawg Tooj, koj niam mus lawm tau npaum no lub hli es koj mus dua twg lawm? Es yog koj mus ciaj dab ciaj tsov lawm pom los yog hais tias koj mus no ploj mus tuag lawm es koj mus dua twg lawm tiag? Yog hais tias koj mus ciaj dab ciaj tsov lawm no ces koj los qhia ib qho los yog qhia ib los kom kuv paub no na. Txawm mus sawv seev hais li no. Ces nws sawv seev no tag ces nws txawm rov qab los. Rov qab los ces thaum los txog tsev ces kuj los ua hmo noj tag ces hmo ntawd nws pog Tooj txawm pw ces txawm npau suav hais tias yawg Tooj rov qab los no na. Tooj rov qab los ces ua cas yawg Tooj hnav ib ce khaub ncaws thab ham, hnav ce khaub ncaws thab ham, ho coj ob tug no me nyuam ntxhais nrog yawg Tooj los. Ces txawm los hais rau pog Tooj hais tias, koj niam, kuv rov qab los lawm es kuv mus tau ntev ntev lawm, es kuv rov qab los saib koj, hmo no kuv rov qab los saib koj es puas tas es koj seev seev li ntawd es no kuv yuav los qhia rau koj. Twb yog hais tias hnub ntawd kuv mus yos nas yos noog nram qab ke nrad ces no muaj ib co kwv tij ces lawv txawm los ces lawv hais tias kom kuv nrog lawv mus no ces kuv tias kuv tsis mus es kuv tseem kuv muaj poj niam me nyuam lawm kuv tsis mus no ces lawv thiaj tias kom mus xwb. Ces peb sib sib hais ob peb los ntawd ces kuv hais tsis yeej lawm ces kuv thiaj li muab kuv txhais khau thiab rab phom thiab lub hnab tso rau nrad lawm es kuv nrog lawv mus lawm. Es qhia no rau koj es koj nyob ces koj tsis txhob nco kuv thiab. Ces txawm los ntaus ib tug kub hnyiab no rau pog Tooj os ces pog Tooj thiaj, thaum hais no tag nrho rau pog Tooj ces pog Tooj pom kiag no yawg Tooj lawv rov qab kiag na, thaum tig kiag rov qab ces pog Tooj tsim dheev los. Ces thaum tsim dheev los ntawd ces twb thaj tsam li 4 moos los 5 moos yuav kaj ntug ntawd lawm. Ces txawm hnov no aub tos ntsuag qees na yom, aub tos ntsuag qees nraum zoov tuaj. Ces ua rau pog Tooj kuj tsis tshua tau luag thiab, tsis tshua tau luag kuj hnov tau tias ib ce txias txias thiab ces pog Tooj sawv los ces pog Tooj kuj no nco yawg Tooj thiab ces kuj quaj quaj thiab, quaj quaj thiab ces kuj hais tias, no niag thaub laus, koj cas koj niam yuav mus ciaj dab ciaj tsov lawm los yog hais tias kuv no nco nco koj kuv ua npau suav xwb. Yog tias yog koj no ces koj txawm ua kom kuv no paub tshaj no, no na, txawm ua kom kuv paub tshaj no kom kuv hais tias paub kiag hais tias koj mus ua dab ua tsov lawm. Ces txawm hais li no. Hais li no tag ces kaj ntug ces lawv kuj yog noj tshais tag, noj tshais tag ces Pog Tooj kuj, hnub ntawd Pog Tooj no twb yuav tuaj mus ntais pob kws los no pub npua thiab no na. Ces tag kis ntawd ces Pog Tooj txawm tsis no yaum leej twg thiab ho Pog Tooj kuj txawm tuaj Pog Tooj ib leeg xwb. Ces thaum tuaj ntais pob kws ntawd ces thaum tuaj mas kuj tsis pom no ua cas na, thaum tuaj na, ces tuaj ces kuj yog tuaj mus ntais pob kws tag ces rov qab los. Rov qab los ua cas Pog Tooj mam li ua zoo saib ua cas muaj ib tug hneev tsov, muaj ib tug hneev tsov lawv Pog Tooj qab uas thaum tag kis no Pog Tooj tuaj mus. Pog Tooj ua zoo saib ua cas muaj ib tug hneev aub los yog tias hneev dab tsi. Pog Tooj kuj xav tias hneev aub xwb no, ces maj mam ua zoo saib ua cas tus hneev aub mas yuav tsis loj mus ntawd na, ces maj mam ua zoo saib ces ub tsis yog hneev aub, yog hneev tsov. Ces thaum Pog Tooj pom no ces Pog Tooj kuj yog tsis tshua tau luag, kuj ntshai thiab, ntshai ces Pog Tooj kuj nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos los. Ces thaum los txog pem tsev no ces kuj yog tso siab thiab na, tso siab lawm kuj tsis ntshai dab tsi lawm thiab. Ces hmo ntawd Pog Tooj kuj rov qab los pw ces kuj rov qab npau suav na, npau suav tias yawg Tooj los dua no. Ces rov qab los ces txawm los npau suav rau Pog Tooj hais tias, Koj niam, twb yog hais tias kuv mus ntev ntev lawm es kuv nco nco koj thiab. Hnub no kuv pom koj ib leeg xwb es kuv ntshai tsam koj tsis tau luag es kuv los ua koj luag xwb. Es txawm koj ho pom kuv me ntsis me ntsis tej ntawd lawm los koj tsis txhob ceeb tsis txhob ntshai es kuv los no ces los ua koj luag xwb. Thiab peb yuav no los nyob ntawm nej lub zos no thaj tsam li no ib hlis ob hlis ntawd ces peb yuav rov qab mus lawm. Ces lawv yuav coj kuv thiab peb sawv daws yuav mus rau no lwm qhov chaw lawm. Es kuv los qhia li no rau koj xwb, es thaj tsam li xiab 15 ntawd ces koj txhob mus dab tsi es kuv yuav los nrog koj tham, tham ib hmo ntawd ua hmo kawg ces kuv yuav rov qab mus lawm. Ces txawm los ua npau suav no rau Pog Tooj os. Ces no Pog Tooj thaum npau suav no tag ces Pog Tooj tsim dheev los, Pog Tooj tsim dheev los ces Pog Tooj txawm tias, txawm ntig kiag ua ncaug, Phib, niag tsov tom, thaum ua neej nyob na es koj niaj hnub mus yos nas yos noog tua nas tua noog xwb twb tsis xav nrog kuv ua liaj ua teb li, tsis xav ua kuv luag li, es cas thaum koj twb tuag dab lawm koj tseem niam los ua txuj no hlub kuv nco kuv yuav los ua kuv luag. Ces txawm yws yws no rau no dab tsi, thaum nws npau suav tag ces txawm yws no, yws no tag ces dhau lub sij hawm ntawd ces kuj yog ntsiag to tsis hnov dab tsi lawm thiab. Yog li ntawd dhau ntawd los rau li no ob peb hnub tom qab na ces no yawg Tooj tus hlob ntawd no, yawg Tooj tus hlob ntawd nws muaj no dab tsi ib pab nyuj no na, muaj ib pab nyuj ces tus hlob ntawd txawm no nyob rau ib hmo ntawd tus hlob ntawd txawm npau suav no, npau suav hais tias yawg Tooj los, yawg Tooj los hais tias, Hlob, es kuv mus tau ob peb hnub no lawm kuv los tshaib tshaib plab thiab tsis muaj dab tsi noj, es kuv los pom koj cov no dib cov taub no nyob pem teb pem, es kuv los thov koj es kuv xav los de ib lub lawm. Ces txawm hais no rau no yawg Tooj tus hlob, ces yawg Tooj tus hlob txawm tias, Ub, dib xwb ces no koj de los koj de koj, tab sis mas no txiv ntxawm Tooj, kuv nco mas kuv tsis muaj dib na, kuv tsis muaj dib no. Ua cas koj ho pom dib nyob pem, kuv nco mas kuv tsis muaj dib, tsis tau cog dib lawm pem na. Ces yawg Tooj thiaj tias, Muaj kawg mas, kuv twb pom kawg, muaj ntau ntau kawg es kuv yuav los de ib lub. Ces yawg Tooj tus hlob thiaj tias, Yog tias koj de los koj de koj, dib xwb ces yog tias tsis muaj xwb os, yog muaj ces koj pom ces koj yeej meem de. Ces txawm tso lus no rau no yawg Tooj los ces txawm hais no tag ces nws txawm tsim kiag los. Ces tsim los ces no tus hlob no kuj xav xav ces kuj tias, Npam, ua cas twb tau ntev no lawm ho npau suav pom yawg Tooj yog ua cas ne? Yuav los thov kuv lub dib, dib no ho yog dab tsi? Txawm xav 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 ces thiaj tias pem teb pem no ces nws mam nco txog tias no nws muaj ib co nyuj nyob pem no dab tsi, pem vaj nyuj na yom. Xav txog no ces kuj tias, Ub, no ntshe tsam ho yog kuv cov nyuj pem lauj. Ces txawm xav no ces txawm xav no thiab txawm tias ntshe tsam yawg Tooj ho mus ua tsov lawm es los thov dib ces ntshe yog no los thov nws cov nyuj no na. Txawm xav xav li no ces kuj tsis tshua tso siab thiab os. Yog li no nyob rau thaum sij hawm ntawd na kuj tsis tshua tso siab thiab ces yav uas kaj ntug ntawd ces Yawg Tooj lawv tus hlob no, tus hlob no txawm tsis tshua tso siab ces nws kuj hais nws tus tub tias, Tub, tag kis no ces koj txhob mus dab tsi os, es koj nrog kuv es wb yuav mus pem vaj nyuj, wb yuav mus saib nyuj me ntsis. Txawm hais no rau nws tus tub ces tag kis ntawd nkawd thiaj li noj tshais tag ces kuj npaj phom thiab ntim mov ces kuj mus pem vaj nyuj. Ces thaum ntawd ces nkawd mus ces mus txog pem vaj nyuj ces thaum sawv ntxov ntawd na, sawv ntxov ntawd ces nkawd saib ces cov nyuj kuj txhua thiab kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces nyob rau pem ces lawv yeej ua ib lub tsev thiab, ua lub tsev ces nkawd txawm nyob saum tsev. Ces nyob saum tsev sib tham na, sib tham ces ua cas cov nyuj mus noj zaub nram no tiaj nrad, ces ua cas tsis pom cov nyuj no tsis ras na yom, ras nroo ntws uas yog khiav zom zaws na, khiav zom zaws ces no nkawd thiaj tias npam ua cas cov nyuj ho ua li no, yog nyuj pom dab tsi no. Ces nkawd mam li ua zoo saib no has tom no dab tsi. Nyob rau ntawm no qhov ntawd mas muaj ib tsob ntoo na yom, muaj ib tsob ntoo ces nyob ntawd tod ces muaj ib co hav khaub ntxhov ntxhov na. Ces yawg Tooj mam li tig saib rau tod na, ntuj, tib tug tsov es loj li loj, pliab qis li qis tom cov hav nroj tod na, twb npaj yuav los no tom cov nyuj na. Ces thaum yawg Tooj pom dheev no ces yawg Tooj no nthos nkaus phom ces, nthos nkaus phom ces thaum ntawd ces ua hais no tshee li tshee thiab xwb, no pom tsov ntawd ces kuj no ua rau kuj ntshai thiab na, ces tshee li tshee xwb ces nthos nkaus phom twb loo rau ces xyov no ncaj tsis ncaj li lauj, cia li tua nrov poog rau ces pom tsov khiav no daj ples rau puag tom hav zoov xwb ces xyov raug los tsis raug tsis paub li lauj. Ces niag tub twb tsis pom, niag tub tsis pom ces niag tub thiaj tias, Txiv, koj tua dab tsi? Niag txiv thiaj tias, Tub, koj tsis pom tug tsov nyob tod twb yuav tom nyuj tam sim no na. Ces no thiaj hais no tag ces nkawd thiaj li no tsis tso siab thiab, tsis tso siab ces yawg Tooj tus hlob ntawd na thiaj li no muab cov nyuj tav, muab cov nyuj tav coj los kaw hauv nkuaj, tav coj los kaw hauv nkuaj ces no nkawd nyob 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 thaj tsam li twb yuav tsaus ntuj ntawd ces nkawd tsis tso siab na, tsis tso siab ces thiaj muab cov nyuj no tav los tsev lawm, muab tav los nram tsev nram no. Ces thaum tav los txog nram tsev nram no ces no poj niam me nyuam kuj tias, Ua cas hnub neb mus saib nyuj neb muab nyuj no tav los tsev tag lawm, ua cas? Ces yawg Tooj tus hlob ntawd thiaj li los tham tham no hais tias, Wb mus pem mas wb pom li no li no li no. Ces lawv kuj no hais tias, Es peb lub zos no ib txwm twb tsis muaj tsov es ua cas neb ho pom tsov? Ces yawg Tooj tias, Tsis paub li, xyov li lauj. Ces sib tham no tag ces yawg Tooj mam li xav xav ces yawg Tooj tias, Ub, tej zaum ntshe yog ua yuam kev yom, tsis yog yawg Tooj, yawg Tooj tus hlob na ces xav xav ces thiaj hais tias, Ub, ntshe yog yawg Tooj tuag mus ua tsov lawm, tsam tus tsov ntawd ho yog yawg Tooj. Ces nws kuj xav xav ua nws lub siab xwb, nws kuj tsis tau muab tham qhia rau leej twg li na, nws tseem xav ua siab ntawd xwb. Ces nyob rau hmo ntawd ces nws los pw na, los pw ces txawm rov qab pom yawg Tooj no yom. Npaj no ces yawg Tooj los ces hnav ces khaub ncaws thab ham los no, ces txawm los hais tias, Hlob, yog ua cas koj yuav mus ua heev tag npaum li koj, koj tseem tso no xob nthe kuv thiab? Kuv twb ntshai ntshai tsam zoo no kuv thiaj li los thov koj, kuv los thov koj koj twb kam lawm, ua cas thaum kuv yuav los de koj no ib lub dib koj tseem tso xob nthe rau kuv thiab mas ua rau kuv mas ceeb tag kuv khiav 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 tsis taus li. Ces txawm los hais no rau niag hlob ntawd ces yawg Tooj yeej ua no ntsej muag dub txig xwb yom, ua ntsej muag dub txig, ua zoo li tus npau npau taws tag kev ntawd na, ces txawm los hais no rau niag hlob ntawd. Ces thaum los hais no tag ces no yawg Tooj kuj rov qab lawm. Ces niag hlob ntawd tsis los ces niag hlob ntawd kuj thiaj mam paub tias, Ua, tej zaum yawg Tooj tuag mus ua tsov lawm, ces mam li paub meej qhov no. Ces dhau ntawm no los ces thiaj los rau tom dab tsi yawg Tooj tus poj niam na. Ces tau peb hnub ntawd ces no txog rau no xiab 15 na, txog xiab 15 ces, xiab 15 ntawd ces ua hais no, thaum tus tsov yawg Tooj ntawd, yawg Tooj ntawd los hais rau yawg Tooj tus poj niam tias xiab 15 ces no yuav los dab tsi nrog pog Tooj tham no na. Ces nyob rau hmo ntawd ces nyob rau xiab 15 os, xiab 15 ces tab tom qaib hli tag kev ntawd. Ces lub sij hawm ntawd ces ua no pog Tooj twb tsis nco qab txog hais tias no npau suav li ntawd lawm, thiab kuj xav tias ntshe tsis yog tsis muaj tseeb tiag, ntshe tsuas yog lam npau suav xwb. Yog li ntawd nyob rau hmo ntawd ces txawm pw na, txawm pw ces no tsaus ntuj zuag xwb ces lawv noj tshais hmo tag ces lawv pw ces hmo ntawd ces aub tom tom tag kev na, aub tom tom no tim nram tej no dab tsi qab tsag tej ntawd yom, ces aub ces yeej tom zom zaws xwb na nyob rau hmo ntawd na. Ces no Paj Tooj lawv txawm pw thaj tsam li 9 moos los 10 moos ntawd lauj. Ces txawm hnov ua no khuj khuav khuj khuav khuj khuav ntawm no dab tsi sab phab ntsa sab nraud. Ces peb Hmoob thaud ces lawv pw na yom, pw thiab tej vaj tej tsev ces yeej xov nruab xwb na, xov nruab ces txawm hnov khij khuaj khij khuaj khij khuaj nraud. Ces qhov no mas zoo li uas hnov tau tias ua yog toog xwb os, Paj Tooj zoo nkaus li ua yog toog na, ua yog toog yuav tsim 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 na, yuav tsim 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 yuav tsim saum no tsis ua tsim tsim thiab na, ces hnov yog toog ces khij khuj khuav khuj khuav khuj khuav ces txawm hnov hu no, hnov hu meej meej na lub suab ces hnov zoo kiag li yog toog lub suab na, txawm los hu tias, Koj niam, koj niam. Txawm los hu li no. Ces Paj Tooj txawm teb hais tias, Koj yog leej twg? Koj yog leej twg ntuj teb tag ntuj tag hmo no koj cia li lam tuaj hu kuv? Ces txawm hais li no ces yawg Tooj txawm tias, Kuv na, yog kuv, kuv yog no tub txiv na. Ces Paj Tooj txawm tias, Thaub laus, yog koj los? Ces yawg Tooj txawm tias, Yog kuv koj niam. Tau ob peb hnub no lawm nej nyob li cas lawm xwb? Kuv mus no deb deb lawm es kuv hmo no kuv yuav los nrog koj sib tham ua zaum kawg es no wb sib tham hmo no ces yuav yog no hmo kawg lawm. Ces txawm hais no rau no Paj Tooj ces Paj Tooj txawm tias, Thaub laus, es koj mus dab tsi lawm tav ntuj no es koj tsis nco peb los ua cas? Es koj yuav mus ntev mus no koj tsis no rov qab los saib peb li es koj mus dua twg lawm? Txawm nug yawg Tooj no ces yawg Tooj thiaj tias, Twb yog hais tias kuv hnub ntawd ces kuv mus tua nas ces muaj ib co no kwv tij lawv los ces lawv kom kuv nrog lawv mus lawm ces kuv thiaj nrog lawv mus lawm. Es qhia rau koj na, kuv ces yuav rov qab los nrog koj nyob tsis tau lawm. Kuv twb mus ciaj tag ib tug zoo neej lawm ces kuv yuav los tsis tau lawm es kuv los qhia no rau koj hais tias zaum no ces kuv yuav los nrog koj nyob tsis tau lawm ces kuv yuav nrog luag mus ces hmo no ces yog hmo kawg os, hmo kawg es kuv nrog koj tham hmo kawg ces tag kis ntawd ces peb yuav mus lawm. Es hais rau koj es koj nyob ces koj pom leej twg zoo ces koj kav tsij mus yuav thiab koj hlub hlub kuv ob tug me nyuam na. Es kuv los hais no rau koj xwb, thiab koj nyob ces koj tag lub hli no, tag lub hli no ces koj muab kuv no tso plig, koj muab kuv tso plig, kuv mus es kuv thiaj li tsis muaj no ub no daws tes daws taw lawm. Ces txawm hais no tag ces no txawm ua rau Paj Tooj cia li tsim dheev los, tsim dheev los ces hnov tsw no, tsw ua yam lawv hais tsw kub hnyiab ntxiag na thiab tseem hnov kuj khuav kuj khuav ntawd ces txawm aub tom ntsuag qees, aub tom ntsuag qees ces txawm no hnov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj mus lawm. Ces qhov no ces zoo nkaus li no tiag tiag pom los xyov yog hais tias npau suav xwb ces qhov no ces kuj yog hais tias Paj Tooj kuj xav tsis tag li yom, xav tsis tag li ces kuj sawv los ces kuj quaj quaj xwb. Yog li ntawd dhau ntawd los ces Paj Tooj lawv kuj muab yawg Tooj tso plig tag lawm. Ces thaum muab yawg Tooj tso plig tag ntawd lawm ces kuj yog ntsiag to los tom qab no ces kuj yog tsis hnov hais tias dab ntwm hais tias yog yawg Tooj lawv mus ua cas lawm. Yog li ntawd zaj sab sij huam los yog zaj neej neeg no kuj los tag li no xwb. Kuj ua tsaug rau nej cov mloog txhua leej txhua tus thiab. Yog tias nej mloog yog tias nyiam no los nej kuj ho pab es no tiv tam kuv tshooj YouTube no thiab yom. Yog li ntawd hnub no peb los sib ntsib li no xwb, mam sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm, ua tsaug ntau ntau.